Motsogozedwa ndi president yathu olemekezeka Dr. Kondwani Nankhumwa chikuchititsa mawa uno kuno ku Lilongwe. Tikulandireni ino olemba nkhani ochokera mnyumba zowulutsa mawu zosiyanasiyana amene mwafika, komanso tikulandireni atsogoleri a chipani, mamembala a chipani amene mwafika. Tilandirenso amalawi onse amene akutitsatira kupyolera pa nyumba zowulutsa mawu zimene zikutenga zochitika pano. Tisana yambe mwambo wathu ndimafuna ndiyitane kutsogolo kuno olemekezeka Mayi Bese Chilambo kuti mulitsegulire ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Zikomo Atate, tikukuyamikani, kukukwezekani, kukulemekezani chifukwa ndinu Mulungu wabwino amene munapanga siku la lero kuti nthawi ngati inoyo tidzapezeka tili mchipinda chino. Ambuye, cholinga chimene tabwerera muno ana anu a chipani cha PDP pasi pa ulamuliro wa Dr. Kondwani Nankhumwa, tabwera muno kuti tilankhule zokonza chipani chathu, komanso tilankhule zina zoti inde tizikozekerese malingana ndi 2025. Koposa Jehova tikuti mzimu wanu woyera ukapezeke mchipinda chino, mukayambe nafe mukamalizane nafe. Tikukuyamikani mu zonse mu zina ndi mwazi wa Yesu Khristu wa moyo. Amen. Zikomo kwambiri. Olemekezeka President mwachidule ndimafuna ndikulandireni nsoka chiwiri ku malo ano, komanso ndimafuna kuti ndikufotokozereni nina kuti pabwera atsogoleri a chipani amene akuperekezani ku msonkhano umene wa tolankhani. Mwina for the sake of our reporters, I should quickly introduce some of the party leaders who are present ku press conference ino. Ndiyamba mwina ndikutsogoloku. To my far right we have Honorable Bese Chilambo, who is our administrative secretary. Next to her is Honorable Peterson Chagaga, our regional governor center. We also have our Secretary General, Honorable Simeon Fortunate Piri. Tirinso ndi a National Organizing Secretary, Mai Keti Nkandawire. Olemekezeka President, tilinso ndi atsogolerena amene ndi wachule mwa msanga. Tili ndi Honorable Sosten Chimimba amene ndi Director of Research and Training ku chipani kwathu. Tilinso ndi olemekezeka Ronex Isa amene ali NGC member. Ndimpani kuti tili ndi olemekezeka Febe Mtembe Nuzeni amene ndi wachiwiri kwa Director of Protocol. Tilinso ndi olemekezeka Judith Masanda amene ndi mkulu woona zokopa wanthu, campaign director. I'm also honored to have my deputy here, Deputy Publicity Secretary Honorable Branson Kwazi. Tilinso ndi olemekezeka Give More Mlema amene ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu mu chipani cha PDP. Ndikupempheni mperekemo. Tilinso ndi Mai Margaret Mwase, Director Social Services. Aliso pompo ndi achiwiri awo Mai Dora Banda. Ndaonanso olemekezeka Mizati amene ali Director of International Relations. Ndi nthawi ndikukhulupirira kuti amenewo ndi ena mwa atsogoleri amene akuperekeza na President. At this point in time, we'll go straight to our main business for today. Pamene khaiti kumva statement kuchokera kwa President athu olemekezeka Dr. Kondwani Nankhumwa. Over to you, Mr. President. Thank you.
pano nangu mwali pano mubile mukawauza mene asana bwere nangu mwali pano. Magwanira zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi presentation yanga ndizichita kuphatikiza Chichewa ndi Chingerezi kuti tinene kuti tiyambire Chingerezi kenako zomwe tizanene Chichewa tichedwa chifukwa nthawi yatha kale. Koma choyambirira mundilole ndipereke ulemu kwa ino Honorable Fortunate Simeon Phiri omwe ndino a Secretary General a chipani cha PDP. Ulemunso ndipereke kwa a National Organizing Secretary Honorable Keti Nkandawire, ulemu wanu. Ndipereke solemu kwa inuyo a National Publicity Secretary Honorable Rhodes Nsonko, mulandire ulemu wanu. A Regional Governor chigawo chino cha pakati olemekezeka Chagaga, ulemu wanu. Administrative Secretary atu Mai Bese Chirambo, ulemu wanu. Komanso ma members of on-sign GC omuli pano mulandire ulemu. Atsogolera chipani kuchokera ku region, ku constituency, maso ndaona ina ku district omuli pano mulandire ulemu wanu. Atolankhani omwe ndino eno wake a meeting ino, ulemu wanu. Ladies and gentlemen of the press, DPP senior officials, members of the PDP and fellow Malawians, I wish to convey my appreciation to you all for joining us. Today, I wish to address issues of critical importance to the future of Malawi's economy and democracy ahead of the 2025 tripartite elections. Mundilole ndiyambe ndikufotokoza nkhani yokhuza vuto lalikulu lomwe lili mdziko muno panopa, lomwe ndi vuto lakusowa kwa mafuta, the worst fuel crisis in history. Mayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ndisanapitirire mundilole ndikambepo za vuto limeneli, chifukwa chonena kuti ndikudziwanso kuti ngakhale inuyo kuti mufike kuno mwayenda movutika kwambiri. Chifukwa cha vuto la mafuta, petrol ndi diesel, zomwe zapangisanso kuti mitengo ya zinthu ikwere kwambiri mdziko muno. Pali madera ena pomwe fuel kamene petrol, diesel akugulisidwa 10,000 kwacha pa lita. Zimenezi sizinachitikeko mu mbiri ya dziko lino. Mukawerengera bwino, mwina mundivomereza kuti tsopano patha masabata 5 vuto lili Malawi muno, titauzidwa kunena kuti ayi vuto lino lakathawi kochepa, komano zimaoneka kuti nkhani ndi yabodza, chifukwa chonena kuti no vuto lijamati likhala masiku ochepa, pano pasono lafika pa 9. Mmene ndanenera kale, tinauzidwa ifeyo ndi anduna aza information mothandizidwa ndi a Minister of Energy kunena kuti vuto lili nthawi yochepa, koma kufika pano
siku la lero vuto likupitirira ndipo lapitirira kwambiri kuposa mmene likaneneka kukhalira malinga ndi mbiri ya dziko lino. Koma chomwe chikudabwitsa nchonena kuti pamene Amalawi akuvutika kugula fuel pa black market 10,000 kwacha, pamene anthu akugona pa malaini amafuta ku filling station wiki yonse kusaka mafuta, zikuoneka kuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Makasse Chakwera sizikuwakhudza mpang'ono pomwe. Ndi chifukwa chani ndikuti sizikuwakhudza? Iwo tikuwaona kuyenda siku ndi siku. Umva lero ali kudowa, lina ukasungu, iya yafika kunchinji, akumadutsa misewu ya mdziko muno, akumadutsa anthu ovutika Malawi, akusaka mafuta. Pamene anthu ayima kusaka mafuta, iwo a president iwo mosaganizira konse iwo sakudutsa pomwepo magali moto mwawo akuti kupita ukapanga kampeni. Zimenezi ndikukhulupirira kuti sizoyenera. Pamene dziko lino lafika mutafikapo, pamene Amalawi akuzunzika, zimasweka atsogoleri a dziko lino, mtsogoleri wa nzeru nthawi zino akanatha kuyima limodzi ndi Amalawi pa mavuto omwe akumana nawo. Pachifukwa chimenechi ndimafuna ndinene chonchi kuti poti a Minister of Information ananama a Minister of Information ananama kunamiza mtundu wa Malawi kuti mafuta apezeka posachedwa apa. Tiapemphe a Minister of Information apepese ku mtundu wa Malawi chifukwa manama. A Minister of Energy anduna ona zami godi kaya mafuta panopa angokhala chete situkudziwa kuti ali kuti. Saukamba kwina chilichonse pa nkhani zikuoneka kuti ntchito yakanika, ntchito yalephera. Pachifukwa chimenechi tiyapempheso kuti mwaulemu angotula pansi kuti ndo anthu ena ake. Komanso ndakambako za president a dziko lino omwe angokhala chete, palibe chomwe akutiuza chokhudza mafuta. Mwezi watha tsopano mawiki 5 pano tero wa wiki ya number 6, koma sakunena. Ndiyapemphe a president a dziko lino nene kuti mtsogoleri wabwino, a good leader, amaoneka nthawi ya mavuto. Palibe chifukwa choti tizibisala, azibisala amayeneka kuima ndi mtundu wa Malawi. Amayeneka kuti fotokozera kuti chikuchitika ndi chani. Amayeneka tifotokozera kuti vuto lilithaliti. Kwa pano kulizi ngati tilibe mtsogoleri. The tendency of President Lazarus Chakwera, who makes himself absent in critical times like this, sucks Malawians a lot, and we cannot go ahead. It is for this reason that I'm calling upon the president to wake up from his slumber and manage this crisis. I'm therefore demanding that the president addresses the nation on this fuel crisis as a matter of urgency. Ndipemphenso a president kuti kuwe muliko ndikudziwa mukuonera ayankhule na Malawi. Ayankhule na Malawi muwauze kuti tikulowera kuti. Ndili pamenepo ndithokoze kwambiri mabungwe osiyana-siyana omwe akhala akuyankhula pa nkhani ya mavuto. Pa nkhani ya mavuto awawa makamaka
akukwera kwa mafuta komanso kusowa kwa mafuta. Ndamvetsedwa kuti abungwe la SIDET alengeza kuti chifukwa cha vuto limeneli akhala kupita ku msewu kukapanga ma demonstration. Mafuna nene pano kuti zomwe akuchita a SIDET tikugwirizana nazo. Ma demonstration achitike, tikuwapanga endorse, komanso tilengeze kunena kuti kuma demo amenewo ma members onse a PDP akapezekako sima member okha nenenso ndingakhale inenso ndikapezeka kumeneko. The Malawi Electoral Commission make bwera tsano nkhani ina yokhuza nkhani ya chisankho kuti bungwe lona za chisankho panopa likukangalika lili gawo lachiwiri lolemba mayina a anthu amukaundula kuti anthu akapezeke mkaundula wa voti. Panopa akulemba ku Blantyre City, Blantyre Rural, Kutyolo, Luchenza, Nkhatabe, Likoma, Kasungu, Dowa, Nchinji, Nchewu ndi Zomba. Limene ndi gawo lachiwiri. Koma ngakhale nkhani ikupitirira, ntchito ikupitirira, ntchito imene yakumana ndi mavuto ambiri. Ikukumana ndi mavuto ambiri osiyanasiyana zomwe zikulepheresa kuti anthu omwe ali oyenera kuti alembetse, anthu ambiri, anthu ochuluka sakulembetsa nawo mkaundula wa voti. Vuto lake ndilonena kuti anthu ochuluka Malawi muno alibe chiphaso chaunzika. Ndi akapita kumene kuja akumaka abweza kuti inu mulibe chiphaso chaunzika, bwererani. Nkhani inayamba ngati nkhamba chabe kuti mugawo loyamba izi zinachitikanso, ndipo Amalawi ena atapita ku khoti, akhoti anagamula aliyense akudziwa kuti abungwe la NRB akuyeneka akhale ndi anthu awo pa senta ina iliyonse. Koma ngakhale izi zinagamulidwa, madera ambiri a NRB ajasanafike mulibe, ndipo anthu akupitirizabe kubwezedwa sakulembetsa mayina awo mkaundula wa voti. The ability to participate in the elections through proper voter registration is foundational to democratic governance. Unfortunately, barriers such as bureaucratic inefficiencies, lack of public awareness, and inadequate resources can affect these eligible voters. The PDP stands firm in its belief that every eligible Malawian must have access to the electoral process without hindrance. We call upon government and the relevant authorities to take immediate action to rectify these challenges by ensuring that voter registration processes are transparent and inclusive. Chomwe tikunena kuti bungwe la NRB linalamulidwa ndi akhoti kuti mupange china chilichonse kuti Malawi nasi alembese, ndipo mukayike wina aliyense staff wanu pa polling center. Koma isizi kuchitika, zikuoneka ndi zadala. Ncholinga chonena kuti anthu ambiri asalembese mkaundula wa voti. Tiapemphe, tiakumbutse a NRB kuti malinga ndi malamulo a dziko lino kuderera chigamulo cha khoti ndi mulandu waukulu. Ndipo ngati kuli kuderera malamulo a khoti, ifenso a PDP tilowererapo kuti iwo a NRB alemekeze Mungu
The validity of the concerns, ladies and gentlemen, let us confound the reality that the voter registration process for the 2025 elections is in crisis, with the very foundations of our democracy under threat. Reports of irregularities, inefficiencies, and allegations of voter suppression are not mere inconveniences. They are a direct attack on the democratic rights of Malawians. The issue of the capacity of NRB, whether deliberate or genuine, is a cause for concern, and all stakeholders cannot afford to bury their heads in the sand or downplay the gravity of this situation. This is not a time for complacency or dismissive rhetoric. The failure to address these challenges risks disenfranchising thousands, if not millions, of eligible voters, many of whom are already marginalized by systematic influences, inefficiencies. Such failures would irreparably damage the credibility of the 2025 elections, leaving a stain on our democracy that could take years to erase. As PDP, we assert that this is not just an operational issue. It is a test of our moral character as a nation, ensuring that every eligible Malawian can exercise their constitutional right to vote is a sacred duty. It is about more than just fulfilling legal obligations. It is about protecting the very essence of our democratic ideals. The task ahead is monumental, but it is insurmountable. The PDP calls on NRB and all relevant authorities to rise above bureaucratic inertia and political interest, to take bold, transparent, and inclusive steps to resolve these challenges. Let history not record this moment as one way where Malawi failed its people, but as a testament to our collective resolve to defend democracy at all costs. The PDP recognizes the volatility surrounding the current electoral process and calls for a less emotional and more measured approach to addressing the challenges we face. The issue at hand is clear. The credibility and fairness of our electoral systems are being questioned due to these flaws, particularly when the voter registration process is going on. These flaws, if left unaddressed, have the potential to destabilize the democratic framework we have worked so hard to build. While the frustrations of the moment are understandable, it is crucial that we do not allow emotions to guide us in reckless actions. Instead, the PDP calls for a calm, strategic approach that focuses on proven issues, particularly the lack of capacity and preparedness within the NRB to ensure that all eligible voters have access to the necessary identification documents for registration. This is a concrete issue, not conjecture. The absence of NRB, ladies and gentlemen, at registration centers and the delays in issuing national IDs are real challenges that must be addressed promptly to ensure that no citizen is left out. We believe that the solution lies in collective, constructive dialogue aimed at finding sustainable solutions. Now, this is not the time for division or rhetoric, but collaboration with a shared commitment to ensuring that every Malawian can participate in free, fair, and credible elections. Collaborative solution. Ifeyo ku chipani cha PDP timaganiza kuti vuto lite, kuti vuto lisakhalepo, kuti Malawi aliyense azapasidwe mwayi ovota chifukwa chinthu chafika ngati pokokerana.
wina ukokera mbali inayi, wina ukokera mbali inayi. Ndiye timafuna kuti mdziko muno mukhazikitsidwe mkumano kapena platform yapadera which we are calling Electoral Integrity Platform EIP. Menemu mukhale ameki akhalemo, NRB akhalemo, zipani zonse za ndale mdziko muno zikhalemo, mabungwe omwe si aboma akhalemo, ndi ma stakeholders ena onse akhalemo, kuti anthuwa abwere pamodzi tsiku limodzi tikambirane nkhani imeneyi yoletsa anthu kalembetsayi. Tikakambirana tonse, aliyense okhuzidwa, pasakhale wina wake asiyidwe mbuyo, koma aliyense okhuzidwa tibwere pamodzi tikambirane, tione kuti kodi mavuto ndi otani. Ndamva ineyo kuti ameke afuna kukumana ndi atsogoleri amipingo kaya ndi lero kaya ndi mawa pa nkhani yomweyi, koma ndiona kuti iyayi tichedwa nazo zomangwina kagulu aka kadzamve, kagulu ako kadzamve, tichedwa nazo kumeneko ndikutaya nthawi. Koma wina aliyense ukhale msonkhano umodzi wa tsiku limodzi wa nthawi imodzi kuti mavuto watione kuti kodi tipange bwanji kuti malo wina aliyense apasidwe mwayi ozavota chaka cha 2025. Pali zinthu zambiri zomwe Amalawi akudandaula. Nkhani yoyamba ndi imeneyi kuti ambiri alibe chija chaunzika, tithoka kambirana kuti tipanga bwanji. Pali nkhani zomwe anthu akudandaula za mashini omweno akugwiritsidwa ntchito pa nkhani yolembetsa mukaundula wa voti kuti zinthu zikukanika. Tikakambirane kuti kodi mavuto amenewa tiyathetsa bwanji, ameki alangizidwe kuti kodi amekiwa kuti ntchito iyende bwino kapena NRB tipange bwanji. Komanso nkhani yonena kuti anthu akumabwezedwa si nkhani yamasewera, ndi nkhani yayikulu. Mugawo loyamba ndikupatsani chitsanzo, mugawo loyamba lomwe linakhuzanso kudera kwathu, kudera kwanga kumulanji, napezeka kuti anthu 65 anandipeza ku nyumba, tuna kuti ifetu atibweza sitinalembetse, koma anthu 65 yo ndi okhawo omwe oyandikana ndi nyumba yanga, ndeno omwe anakwanitsa kubwera, koma ena kutali analepheranso kulembetsa mukaundula wa voti. Ndiye kuti tione zimene zikuchitika dziko lonse la Malawi. Sonyeza kuti vutoli ndalikulu kwambiri, vutoli silofunika kuliyang'anira, kulilekerera, koma pakhale ndithu njira yothetsera vutoli, komanso kuti zipani zonse, anthu onse, mabungwe onse atenge nawo gawo pa vuto limene lili. Chomwe chingavute ndichonena kuti ngati anthu ena sapasidwa mwayi ozavota, alephera kuvota mwa amafuna kuvota, ndizotsatira zachisankho zalengezedwa, ndigwirizane ndi President Dr. Joyce Banda yemwe anayankhula posachedwa apa, ananena kuti zimenezi zayambitsa nkhondo mdziko muno. Anthu ambiri anani naye Joyce Banda sakuyankhula bwino, koma ndizoona chifukwa munthu mafuna kukavota akulepheresa kuvota, yemwe sunafune kuti wawinayo ndiye wawina, pene padzakhala za mtendere, sipangakhale za mtendere. Ndipemphenso kuti mdziko muno tili ndi mayiko, nthumwi za mayiko osiyana-siyana, ndi Britain, America, kuphatikiza pa UNDP, anthu a SADC, European Union. Vuto lyakuliona
asangotilekerera kumayang'anira vuto likuchitika. Zakhala zosamveka kuti mabungwe amene azizabwera pamapeto penipeni kumazana kuti chisankho sichinaende bwino. Nthawi yomwe mabungwewa angalowererepo ndi imene iyi. Tiyapemphenso kuti pamene tikupempha kuti pakhale zokambirana, mabungwe amene wanso azapezeke, azabwere. Tili pa nkhani ina yokhuza wapampando wa MEC, Justice Annabel Ntalimanja. Mukudziwa anthu ambiri akhala akupempha, zipani zambiri zakhala zikupempha kuti amene zilili poti Justice Ntalimanja akuti ndi mwana wa John Tembo, omwe ndi chipani cha Malawi Congress Party, anali chipani mtsogoleri wa MCP, amenewa achoke atule pansi udindo wawo. Anthuwo akupitirizaso kunena kuti pa chifukwa chimenechi ngakhale iwo ali mwana wa John Tembo, komanso akuti ndi member wa chipani cha Malawi Congress. Ndipo anaona kuti sizingatheke kuti no chipani cha MCP chikupita nawo kuchisankho ndeli fali wake akhalenso mwana wa nyumba. I have known Justice Ntalimanja for some time. She is a woman of integrity and high moral values. I believe that it is possible that she is truly honest and professional in the discharge of her duties as MEC chair. However, she is in a very awkward position in the court of public opinion. In that court, she is a loser. Why am I saying this? Many Malawians now perceive Justice Ntalimanja as a member of MCP, regardless of whether her decisions are right or wrong. In short, Justice Ntalimanja has lost the trust of the people, and my advice to her is to protect her integrity. There is a standard practice among judges in the judiciary all over the world to recuse themselves whenever they are in a situation that Justice Ntalimanja finds herself now. Ndikunena kuti chomwe chili chizachitike manong'onong'o nkhani zokhuza MEC chair zanyanya zafikapo, sili kuti ndiolakwa ayi, komano chomwe chimachitika nthawi zambiri nchonena kuti no zinthu zikakhala zikukambidwa nthawi ndi nthawi, iwo nkupitirirabe kukhala pa mpando umenewo. Wina aliyense yemwe azaluze pa nthawi imeneyo ka Justice Ntalimanja walakwisa kaya wachita bwino, zapereka rumu yoti no munthu azakane kuti chisankho sichinaende bwino. Kukhoti kumakhala ndondomeko yonena kuti no ngati pali jaji yemwe akuyendetsa mulandu akuona kuti mulandu upena pake ukuoneka ngati zikundikhuza kapena yemweno akudandaulidwa kapena anadandaulayi ndikugwirizana naye ndi nzanga ndiwaye chibale, chomwe chimachitika kukhoti kuja jajiyo amatula pansi mulanduwo ndikuusiya kuti anthu ena apitirize kuzenga mulanduwo. Ndikukhulupirira kuti zikazapanga choncho a Judicial Service Commission azaperekaso maina ena amajaji kwa President Chakwera kuti asankhepo kuti ntchitoyi mwina Malawi azayikhulupirire. Ndimayankhula kunena kuti m'buku la Yona atakwera mu sitima ikuyenda kuli mafunde atavuta kwambiri pa nyanja, anthu atazindikira kuti yemwe akuyambisa mafundeyu ndi Yonayo. Yona sana lako ananena kuti apo ndikupangisa nditenge mundiponye m'mazimu kuti ulendo upitirire nyanja ikhale bata.
ine ndikukhulupirira kuti no pazomwe ndali nazo Justin Stalimanja aganizapo kwambiri ndikunena kuti mwina ntchitoyi asire anthu ena ayipitirize. Mapresident akale kuphatikizapo a Joyce Banda, Abakiri Muluzi ayankhulapo kwambiri pa nkhani imeneyi. Chomwe ndikuyembekeza jonena kuti no a president a dziko lino ayankhulapo nawo ncholinga choti Malawi akhale Malawi wonena kuti wina aliyense akutenga nawo gawo makamaka pa nkhani imeneyi. Ndisana maliza nimafuna ndipezerepo mwayi pa msonkhano uno wa atolankhani to congratulate my dear brother Dr. Dalitso Kabambe for emerging victor at the UTM convention. Kunali convention ya UTM kunzuzu asanka president watsopano wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe ndiye unena kuti ifeyo ngati chipani cha PDP tikwayamikira tunati congratulations. Ndikukhulupirira agwira ntchito yolimbikitsa chipani chawo cha UTM kuti chikhale chipani cha mphamvu komanso chipani chomwe chitengepo gawo lalikulu pa ndale za dziko lino. Pambikisa wina uliwonse pamakhala munthu mmodzi wopambana ena amaluza. Tipempheso omwe nosanachite bwino omwe sanasankhidwe maudindo ku UTM uko asachithawe chipani icho yayi akhale momwemo. Tisamve kuti aja analuza aja apita ku Congress, analuza aja apita ku DVP, analuza aja ku gogoda ku PDP. Yeah, takhani komweko kuti mumuthandize Dalitso Kabambe ndikukamba za ufulu wa democracy kuti pamakhala mmodzi owina komanso ena amaluza. In conclusion, ladies and gentlemen, let us remember that the strength of democracy lies not only in the fairness of its elections, but also in the unity of its people. Now is the time to focus on solutions, to rebuild trust, and to reaffirm our commitment to the values that bind us as a nation. As we move forward toward the elections, let us work together, government officials, civil society organizations, political parties, to ensure that every eligible voter has a fair chance to register and participate in this vital democratic exercise. We owe it to ourselves as a nation to uphold the values of democracy by fostering an environment where transparency resides supreme. I urge all stakeholders involved in this electoral process to prioritize transparency and inclusivity at every level. Let us commit ourselves today to safeguarding our democracy by ensuring that no eligible voter is left behind. As we embark on this critical journey, may our efforts be guided by wisdom, justice, and a deep love for our country. Together, we can create an electoral process that reflects the will of the people and strengthens the foundation of our democracy. Mawu omwe nali nawo ndi amenewo. Speech yanga ilipo akugawirani National Publicity Secretary kutino mukhale nayo komanso ikhala ikuoneka ma social media masamba osiyanasiyana. Choncho ndikuthokozeni nonse atolankhani chifukwa choti munabwera mwakhala nafe ma members onse PDP omweno muli muno tikuthokozani kwambiri chifukwa zikanatheka kuti ndingokhala ndekha kuno komano mwana kuti atiye ndipite tikakhale nawo. Pofika panepa ndikuthokozenso kwambiri
zikomo kwambiri chifukwa choti mamvetsera zomwe ndayankhulazi. Ndipereka m'manja mwa public secretary kuti apitirize mwambo. Koma ndakuthokozani, Ambuye akudalitseni nonse, Ambuye adalitse chipani cha PDP, Ambuye adalitsenso dziko lonse la Malawi. Zikomo kwambiri. President ngati meti bakhayo kubani washima ndi kumahanga kubira kuti lero Amalawi achitira umboni akuzana kuti ya president kumahanga mchimaona patali kwambiri mwina pena takaona ngati mwina president kodi nkhanizi zikuchitika mdziko lya kuziona kodi kuti nkhani zikuchitika za kuziona ndikhulupirira lero aonetsa kuti akutsatira china chilichonse. Tithokoze faya chimenecho. President tikhatenga mafunso chokera kwa olemba nkhani amene ali muchipinda chino pa zimene mwatiyankhula pano, koma ndimafuna ndinene tisanapite ku nthawi ya mafunso yokunena kuti pamene machita introduce NGC members President mundikhululukira ndinadumpha kwena poti ndimangotchula malinga ndi mmene madziwa ndaye zinakhangati m'maso mwanga zachuluka. Tiliso ndi Honorable Kennedy Kefas, iwowa ndi achiwiri kwa Msungichuma ndikukhulupirira pamene NGC members tabaliza tsopano. Zikomo kwambiri. Tipitira ngapo mafunso pa zimene zayankhulidwa mchipinda chino cha president athu. Ndiye kuti tipempha kuti amene ali ndi funso abwera kutsogolo kuno muzichita introduce media house imene muchita represent ndikufunsa funso lanu. Ndikuona Ishmael Malidadi, you can come forward. Kuti mwina ameti nawo tingobwereratu kuti mwina tikafunsa tizibwerera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri President. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi. Ndili ndi mafunso atatu. Mwafotokoza za vuto la kusowa kwa mafuta zimenenso zikukweza mitengo komanso kuvutika kwa miyoyo ya anthu. Pali mphekeso nena kuti mavuto apitilira chifukwa choti dziko la Malawi linasankha kukhala kumbuyo kwa dziko la Israel lomwe kukuchitika nkhondo ku Gaza, ndipo abale amene amatithandiza tikavutika chifukwa ife ngati dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni forex imativuta, ndipo nkhani ya mafuta timadalira abale atithandize. Koma ngati dziko la Malawi tinasankha kukhala kumbuyo kwa Israel, ndipo mwazina akutifinya mwanseri. Inu ngati mtsogoleri wa chipani mukuona kuti dziko la Malawi linapanga chisankho chabwino potenga nawo mbali kapena limenera kungokhala chete? Funso langa lachiwiri, mutachosera mchipani cha DPP, chipani cha Malawi Congress Party chinabwera nkulemba kalata yokhala nanu kumbuyo. Amalawi anayankhula kuti ayi menya galu kuti uone mbuye wake. Pakatipa taona zipani zotsutsa zinabwera pamodzi. Chipani chanu sichinabwere nawo pamene paja, zomwe zimapatsa anthu ena magazina kuti nkutheka mwakabisira muli kumbuyo kwa chipani cha Malawi Congress Party. Amasulena Malawi amve zotani? Funso langa lachitatu, mwakambapo nkhani yokhudza Mai Justice Annabel Ntalimanja, zimenenso ena otsutsa anakambapo kuphatikizanso njira ya makono yovotera kuti mavoti adzipita electronically. Chipani chanu sitinachimvepo chikugwirizana kapena kukana njira imeneyi, koma zokhudza Mai Annabel Ntalimanja mwafotokozapo.
amalawi omwe ali ndi chiyembekezo mwa ino akuona ngati ayese zinthu zina ndipo mukhoza kukhala tsogolo lawo, mukutipo chani pa nkhani yokhudza kavotedwe ka electronic? Zikomo kwambiri. Okay, President Johannes Mumba, TVN Radio komanso television. Mafunso anga ndi awiri, yambira mwina just extension ndi wafusa Maridadi yokhudza mafuta. Munene ngati president wa PDP have you tried kupanga ingenja president kapena inline minister pa nkhani yokhudza mafuta ayi, nanga ngati mwatero akuti bwanji? Second question, nkhani yokhudza nawo mzipani azadu makazotsutsa boma, tiona kuti akamabwera kwa Malawi mabwera wonse pamodzi kuyankhula kwa Malawi and koma tikuona PDP for example ye mabwera nokha. Kodi inu muzitero kupita kutsogolo kuti abasi mzingopanga panokha kapena inunso mwaona kuti kuyendaza na opposition ulipo? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Mapemphapo kunena zoti pakhazikitsidwe platform yapadera imene mabungwe osiyanasiyana komanso zipani zikhale zikukambirana pa mfundo zosiyanasiyana zofuna kukonza zinthu zina zimene mwapemphapo. Kodi ngati anthu amene mwapemphawo sabwera poyera muchite zotani kupita chitsogolo ngati mtsogoleri? Zikomo. Ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Nzati Radio and TV. Funso langa loyambirira ndilokhudza mwakamba kuti mukhala nawo pa zionetsero zomwe zakonzedwa ndi bungwe la CDED zokakamiza akuluakulu ena boma kuti achoke pa maudindo awo kamba kakupirira kwa vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto mdziko muno. Koma ndingofuna kumvetsetsa kuti mukuona kuti kuchotsa anthu amenewa ikhala solution payokha yothana ndi mavuto amenewa, ndipo ngati inuyo chipani mungati kuyankhulapo zotani kuti kodi muli ndi ma solutions kapena anthu atakukhulupirirani vuto limeneli komanso mavuto ena amene akhudza dziko lino mungati kuthana nalo? Komanso nkhani ina ndiyomwe afunsa kale amzanga yokhudza kubwera kwanu kuzayankhulapo. Mwina anthu afuna amvetsetse kuti munakhala chete pakatipa chifukwa chani ndipo mwabwera nthawi ino chifukwa ninji? Ndipo komalizira pali nkhani yokhudza zachiwawa zomwe zinachitika sabata yathayi pamene anthu ena amafuna kupanga zionetsero mu mzindawo, mungathe kuyankhulapo zotani pa nkhani imeneyi? Zikomo. Dzina langa ndine Robert Chandilira kuchoka Blantyre Synod Radio. Funso langa ndilonena kuti taonapo zipani zina zimene zili mbali yotsutsa boma zikukumana nthawi zochuluka mapereka madando awo ku madepartmentiso okhudzika. Ndiye anthu amalawi kunjaku akumalingalira kuti mwina atu zipani zimenezi zili ndi malingaliro oti kutsogoloko mwina ndikuzachita mgwirizano. Inu ngati PDP muli nalo lingaliro loti pamene tikuyandikira masiku amene amalawi achite chisankho chaka chamawa mwina ndikulumikizana ndi zipani zina kuti no nkuzaona kuti muyenda motani? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Anzathu olemba nkhani amene mwatipatsa mafunso a president, mafunso ndikukhulupirira kuti abwera okwana 8. Ndikupatseni mpata kuti muyankhe mafunso amenewo. Zikomo kwambiri. Mundilola ndiyankhe nditayimirira mafunso mwafunsidwa pano. Reporter Ishmael Maridadi akamba zinthu zingapo, mafunso angapo. Wani nkhani ya ku Gaza kuti iwo amva kuti mwina mwake vuto lakusowa kwa mafuta likubwera chifukwa chonena kuti boma la Malawi
likugwirizana ndi boma la Israel pa nkhondo yomwe ikuchitika ku Gaza. Ndiye akufunsa maganizo athu ngati chipani pa nkhani imene iyi. Nene choncho kunena kuti chiganizo chomwe linapanga boma la Malawi kugwirizana ndi boma la Israel pa nkhani ya nkhondo ya ku Gaza, chimenecho chifukwa chomwe angachifotokoze ndi eno akewo Amalawi government yo, osati ifeyo ayi. Komano ngakhale kuti iyo atha kufotokoza, mafuna nene kuti nkhondo ina iliyonse yomwe imachitika imakhala chinthu choyipa kwambiri, chifukwa pa nkhondo ina iliyonse pamafa anthu osalakwa. Mukaona nkhondo yomwe ikuchitika ku Israel, nkhani ya ku Gaza, ni nkhondo yomvetsa chisoni. Ana ochuluka akuphedwa, amayi ochuluka akuphedwa, kandi azibambo kandi achinyamata. Ndiyeno ine ndikanakonda kuti ngati mtsogoleri wina aliyense yemwe ali ku Malawi kunoko kaya ali kunja kwa Malawi akaona zithunzi ngati zimene zija, mavideo ngati amene aja, azimva kuwawa, osatinso kupanga fuel nkhondo ija kuti ipitirire. Ndikuganiza kuti chomwe akanachita aboma la Malawi akanapeza njira zothandizirapo kuti nkhondo ija ithe, osati kuti nkhondo ija ipitirire. Nkhondo ija yaononga kwambiri, ikupitirira kuononga dziko lonse lapansi. Koma chifukwa choti chani chomwe anapangira zimenezo aboma la Malawi, ine sindikudziwa kuti pali mgwirizano wanji pakati pa boma la Malawi ndi boma la Israel. MCP akuti inalemba kalata yotibakira tachosedwa leader of opposition. Kalatayo ine sinaione, koma ngati anapanga zimenezo mwakufuna kwawo, sanatipange ifeyo konzati ngati a PDP, kapena ine sanatipange konzati. Zomwe zapangisaso kuti mwina anthu ena aziganiza kuti chipani cha PDP chizagwirizana ndi chipani cha Congress pa chisankho. Machita bwino kuti mafunso limenelo, chifukwa chonena kuti ifeyo policy yathu ku chipani cha PDP timabata khaka chete ndikuona kaye kuti kodi ground likuenda bwanji. Sitimangothamangira china chilichonse ayi, timabata iona kaye situation kodi zinthu zikuenda bwanji. Chifukwa chonena kuti anzathu ena azipani zina iwo anachiona choyenera kuti athamange akayankhule kwa atolankhani, tilemekeze ndi chiganizo chomwe anapanga. Koma ifeyo timamba taunguza kaye, taona kaye, tafunsa kaye mafunso osiyana-siyana, tapanganso konzati anthu osiyana-siyana. Tikatero ndiye timabwera ndikuzayankhula ngati mmene tachitira. Chimenechi Amalawi muchizolowere kuti chipani cha PDP sichizangozuka ngodzambatuka basi kumangoyankhula sichikuchidziwa ayi. Mwatsoka tikakhala chete chonche kumakhala mabodza osiyana-siyana. Iyayi akhala chete iyo aja akugwirizana ndi akuti, akhala chete akupanga mwakuti ayi. Ifeso ndi policy yathu imene timapangira. Ndibwerezenso ndipezere mwayi kuyankhulanso nena kuti zomwe tinayankhula ku convention mwezi wa September ndizo mwezo palibe kusintha. Tinayankhula kuti chani? Tinayankhula kuti chipani cha PDP chikupita ku chisankho ngati ichocho chipani cha PDP chikupita pachokha, tizapita patokha ifeyo. Soneza kuti ngati chipani cha PDP
tizakhala ni makhansala athu, tizakhala ni ma MP athu, komanso tizakhala ndi president wathu pa ballot paper. Nde pali matheory mwina pali zipani zina zomwe sizikhala comfortable ndi PDP pa zifukwa zawo amanka afalitsa zimenezizi. Nde ndimanena kunena kuti ndikanakonda kuti tsiku lomweno anthu azizapereka makalata ma president zipani zimenezo zomwe zimafalitsa bodzazo azatike tsiku limodzi ife tikuperekapo iwonso akuperekapo. Koma kuti tizipasana pressure kuti aya asakunena ichi yayi. We are a sovereign party, timatsata mfundo zathu, sitithamangira zinthu, ndimene zimakhalira. Nkhani ya antali manja mwafunsa tanena, nkhani mwakambaso nkhani ya machine. Kuti nkhani ya machine bwanji. Pa nkhani ya machine ndifake ndikupempha onena kuti ngati pali nkhani mwe yamanga nthenje ndziko muno pano pande nkhani ya system mwe afuna kuzagwirisa ntchitoyi. Ndifake ndikupempha anthu aja kuti abwere pamodzi anthu onse akambirane issue imene iyi kuti kodi issue imene iyi iyenda bwanji. Ngati no panga khale kunena kuti no issue iyi kapena machine asinthidwe akhale ena anthu akagwirizane dziko lonse kumene kuja kuti machine wati kusintha. Komano azizafotokoza zimenezo ameki watayankhula mbali yawo, INRB atayankhula mbali yawo, ena onse okhuzidwa kazipani zomwe mabungo mwese aboma kani ndi zipani za ndale zizakhale zitayankhulapo. Johannes Mumba ku Timven, have you engaged the president on the matter? Komanso munafunsa nkhani yomweyo I think ya MCP imene ndayiyankha. Nkhani yochita engage president nkhani sinayambire lero, anthu akhala akuyankhula ngakhale ine ndemo nyumba yamamo nakhala ndikuyankhula chifukwa pali zinthu zambiri zomwe zimapangitsa chifukwa nkhani yako yakunena kuti tilibe forex yogulira mafuta chabwino tilibe forex koma nkhani ndionena kuti tikupanga chani ngati dziko a president akupanga chani ngati dziko kuti forex isamaonongeke dziko muno. Nkhani ya forex anthu akhala kudzudzula kuti maulendo ajama amapita president, maulendo ochuluka kwambiri opita kunja kwa dziko lino kumene jasamagwiritsa ntchito makwacha yayi amagwiritsa ntchito ndrama yakunjako ndiye forex iyo. Ndi anthu atakhala kupempha kuti bwanji maulendowa bwanji musiye kaye nthawi ino, mukhale kaye kumudzi, mukhale pansi, mukhale mu office kuti no mwina mwake anthu akupezeni mu office mo akuthandizeni njira zobweresera forex. Komano zimaoneka kuti no malangizo nsewa amangolowera khutu linali kutulukira khutu linali mawa anakwera ndege apita akukacheza kunja kwa dziko lino. Patrick Kachere, Umunthu FM, kuti if these people are not forthcoming, what shall you do? Kuti mwapempha anthu kuti abwere pamodzi inu mudzapanga chani. Ndikukhulupirira kuti pempho lomwe ndapempha aliyense alitenga very seriously. Tisathamangire kwambiri ku what if ayi ine ndikuona kuti anthu pakhala response yabwino. Komano ngati anthu sabwera pamodzi awuse kuti no tisanene pano but let's cross the bridge when we reach there. Blantyre Synod Robert nkhani ya mgwirizano ndakambanso ndakuyankhani in the process kuti ife sitikupanga mgwirizano ndi chipani china chilichonse, ifeyo tikupita ngati ifeyo ngati mene tilili. Za mgwirizano tikusira anthu ena kuti apange migwirizanoyo. Komanso ndibwerezenso kunena kuti timaoneka ngati taiza timaoneka ngati simple chonchi koma ife si simple ya
nthawi enake tili pa skulu anthu amanena kuti no simple in appearance but tough in mind. Imene ndiyeno maonekedwe a chipani cha PDP. Munthu asaderere chiomba nkhanga chikubwera. Ndikukhulupirira kuti ndayankha. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri President chifukwa cho yankha mafunso amene anabwera chokera kwa abale athu olemba nkhani. Ndikukhulupirira kuti pamene ponso ndiye pakhale pa mtsiriziro pa press briefing yathu ya lero, ndipo tisanatseke bwinobwino ndimafuna kuti President libwerezenso kuyamikirani chifukwa cha nthawi yabwino imene munayikonza kuti tibwere pano muyankhule ku mtundu wa Malawi. Ndikukhulupirira kuti yakhala nthawi yabwino chifukwa cha nkhani zimene mwatipatsa mwatiyankhula pano ndi nkhani zofunikira kwambiri ku mtundu wa Malawi. Ndimafunanso ndithokoze atsogoleri a chipani komanso mamembala tonse amene tinali pano kuperekeza President ku press briefing imeneyi. Kwambiri ndikufuna ndithokoza atolankhani chifukwa cholemekeza titakuyitanani kuti mubwere mudzatenge uthenga umene chipani cha PDP kupyolera mwa President athu chinali nawo kuti tipereke ku mtundu wa Malawi. Ndipemphe anatitsegulira ndi pemphero aja Honorable Bese Chilambo kuti mutitsekerenso ndi pemphero. Zikomo. Tiseke maso tipemphere. Zikomo Atate tikuyitanani pa nthawi ino Jehova kukuyamikani chifukwa cha zonse zimene mwatichitira pa siku lino la lero. Ambuye poyambirira tinakupemphani mfumu yathu kuti pamene tiziyamba msonkhano wathu uno mutisogolere. Ambuye tikuti zikomo chifukwa simunatisiye tokha, Mzimu Woyera unali nafe muno. Koposa Jehova tikuti zina lanu likule ife tichepe. Pamene tizichoka mchipinda chino Jehova tiyenda njira zosiyana-siyana, makhomo osiyana-siyana. Mzimu wanu ukaperekeze wina aliyense pa khomo lache. Muzina ndi mwazi wanu Yesu tapemphera. Amen. Zikomo kwambiri President, ndikukhulupirira kuti at this point in time tikupemphani kunena kuti mukhoza kumasuka kuchoka pamalo pano. Zikomo kwambiri. ndi mtolankhani wathu kuno Imon Pilingo amene amatsatira zonse, koma ndimanena kuti pamene tafika apa ndi pamapeto pa zonse zimene chipani cha PDP chinakonza ku msonkhano wa atolankhani umene unali kuno ku Golden Peacock, kumene ndithu akambapo nkhani zosiyana-siyana zokhudza amene dziko lino likudutsa, makamaka mavuto amene dziko lino likudutsamo. Ndi ndimanena kuti tili ndi mtolankhani wathu kuno Imon Pilingo. Imon, waswera bwanji tayenda ndithu maono? Ndaswera nzanga Merife waswera bwanji. Ndaswera zikuoneka ngati lero ndi tsiku la misonkhano ya atolankhani. Misonkhano ya atolankhani yachiruka. Yavuta. Nkhani zakeso zokhala zofanana nako pang'ono. Kwaukulu kwambiri ankhondo nankhumwa anayitanitsa atolankhani mchipinda chino munalinso maka mwina otsatira chipanichi. Kwaukulu kwambiri akambapo nkhani ziwiri koma kapena zitatu zimene. Nkhani yoyamba kwambiri anatsindika pa nkhani ya mafuta agalimoto amene akusowa. Zimene akunena kuti zikukhudza kwambiri chuma cha Malawi. Iwowa auza nduna ya zofalitsa nkhani amene wanda Moses Konkuyo kuti apepese kwa Malawi ponena kuti ananamiza kuti vuto limene litha mwina pakangotha masiku ochepa koma mpakana pano akuti sabata ino yachisanu vuto limene lilipobe. Panalinso nkhani ina imene auzanso amene wanda Ibrahim Matola amene ndi nduna ya zamagetsi ndi mphamvu
kuti itule pansi udindo akuti angokhala chete sikuyankhula kalikonse. Anenanso kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera sakuyankhula kena kalikonse, angokhalira kuyenda malinga ndiwo akuti angokhalira kuyenda komano vuto la kumaliona m'misewu makamadutsa. Vuto ya nkhani ya ndalama zakunja zikusautsanso kwambiri Amalawi mdziko lino. Mbali ina anakambaponso nkhani yokhudzana ndi zisankho, akunena kuti kalembera zisankho amene akuchitika pakana ipano sakuyenda bwino. Bungwe la NLB likulephera kutsatira chigamulo cha bwalo chimene linapereka kuti nalonso lizikalemba anthu malo amene meki ikulemba anthu mmene nkhani ya kaundula wa zisankho, ndi akuti meki itsatire zimenezo. Kwakukulukulu nkhani ya mafuta ija akunena kuti nawonso apita nawo pa nsewu lachinayi lino kumene akukachita zionetsero ndi bungwe lija la CDED, akuti otsatira zipani zapita iwowanso akakhale komweko. Ndi mfundo zikuzikulu zimene anena muno ndi zimenezo, koma lizina mwina akambaponso kuti chipani chawo chipita chokha pa chisankho chimene chikubwera, kuti sachita mgwirizano ndi chipani china chilichonse nzanga Merifa. Ndi zimenezo zikuzikulu zimene tatwa akuti chipani chawo chimaoneka kuchepa kugulu, koma akuti anthu asachiphweketse, akuti ndi asachiphweketse, chili ndi otsatira ochuluka. Anachita challenge kuti ngati mukufuna tonse tikapereke, akuti ndi otsatira atsogoleri zipani zina kuti onse akapereke mabaloti tsiku tiziti nomination papers tsiku limodzi, akaone mmene anthu akalondolereyo kusiyana ndi anthu ena. mwachidule akuti akumanda maso ndi maso kuchisankho kumweko ndi zipani zina. Chabwino tikaterenso ndi kuti ifeyo tikwangule kuno ku Golden Peacock zimene tinakutengerani, tinenenso kuti zimene mwamva mchipinda chino ndi maganizo a chipani cha PDP osati Zodiac Broadcasting Station. Ndinali ndithu ndanzanga ochulukirapo, koma mtolankhani wathu anali ameneyu Imon Pilingo. Pitirizani kuonera zotsatira pano pa Zodiac Broadcasting Station. Ndine Merifa Chiguduli, mwakoma nonse.